Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh hari ini ada beberapa rangkaian yang telah kita lakukan. Tennapodo Puang Allah Ta'ala pada natarima bu pakkasiwiatta, naweddingngi mancaji saba naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, naweddingngi mancaji saba nato salama lino, salama akhirat, insyaallahu ta'ala. Amin. Nah, hadirin yang kami muliakan, bulan Zulhijjah sebentar lagi akan masuk. Iyaro silessuretta Muhammadiyah, ko ndak salah, tanggal 6 dia Lebaran. Nah, mudah-mudahan makkasamangngi sidi sibawa umungnge. Aja natu sielle-elle makkada tanggal 6 Muhammadiyah umma sellengnge, tanggal 5 kapang, pada-pada mukki, tidak usah kita saling menghujat. Tapi mari kita saling menghargai. Insya Allah mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, salah satu rutinitas umat Islam kalau masuk bulan Zulhijjah itu adalah berkurban. Itu makkarobaki. Oleh karena itu, sebenarnya pada ipahammu, pada irissemmu tellae makkaroba, tapi ka parellui simata ipakabarui paddissengetta. Makkeda ero tellae karoba siddi agaga napparentang Puang Allah Ta'ala. Terlepas daripada persoalan ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan masalah sunnah muakkad, yang jelasnya karobae, nigi-nigi to makkaroba lolongeng appalang. Itu yang perlu kita ingat. Apa engka to tu tai, aja na makkaroba, sunnah tomi pale. Bukan seperti itu. Persoalannya kalau Anda berkurban, itu kita akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mencintai kita. Itu intinya. Aja na maladda ya pangewangi ro makkada wajibna, sunnahna. Yang jelasnya, degaga to panrita makkada pahangi haddesa'na Nabitta sibaya'na Puang Allah Ta'ala makkada, nigi-nigi to makkaroba, madosai nappa patama matu neraka. Iya mamanami makkada nigi-nigi makkaroba lolongengngi appalang, kemudian yaddampengi dosana pole ri Puang Allah Ta'ala. Ada juga yang mengatakan bahwa itu gare alebbirenna tellae makkaroba, itu dari hadis-hadis Rasulullah. Itu ada yang mengatakan seluruhnya dhaif, malemma maneng hadisna. Ada juga pendapat mengatakan ini tu nasa siddi anunna maddesa'na makkada, nigi-nigi makkaroba, pakkasiwiang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pada hari Lebaran itu adalah makkarobae. Magi nasaba bulu-bulunna, daginna, tanru'na, pole matu esso kiamat. Dia datang di hari kiamat itu untuk membantu, untuk menolong orang-orang yang telah memotong dia, mangillau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi napatamaki suruga Puang Allah Ta'ala. Saya kira, Bu, Pak, ko makkeda te malemma maneng hadisna, bukankah tidak cukup itu kalau makkarobaki napigau Puang Allah Ta'ala, napigau parentana Puang Allah Ta'ala? Karena itu, orang-orang yang berkurban karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'kidul muslimi ala ta'atillahi wal imtisali li awamirihi. Apakah tidak cukup, Bu, Pak, menjadi fadailul amal bahwa iya ko makkarobaki, kita sudah taat dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya ko tapigau'ni parentana Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami muliakan. Nigi-nigi to pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala karena Allah, maka seluruh kebaikan akan menghampiri beliau. Insya Allah talolongengngi pappedecengi, sininna pappedecengi, Bu, Pak, di. Mabela pappejae. Apalagi kalau kita melaksanakan perintah Allah dilandasi dengan iman dan takwa. Bukankah Allah mengatakan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra"? Nigi-nigi tau mitau ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra. Napalumui urusatta Puang Allah Ta'ala. Siapa manusia yang tidak punya urusan sekarang? Siapa manusia yang tidak punya problem sekarang? Siapa manusia yang tidak punya persoalan sekarang? Jadi, ko mitauki ri Puang Allah Ta'ala, natu makkaroba, insya Allah. Ko engka urusatta masussa togi, maga togi, insya Allah, Allah akan menolong kita. Tapi tolong, Bu, Pak, di, tapakanjaki pahatta. Pede materra teppe'na tauwe, pede mitauki ri Puang Allah Ta'ala, pede materra tu itu paccobana Puang Allah Ta'ala ku idi. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira dibiarkan begitu saja mengatakan kami beriman tanpa diuji? Makanya tu, Bu, Pak, pede materra teppe'ta, pede materra tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Aja ta makkada magi pale yanu de nassumpajang na mega moluina. Magi pale tu rajing lo masigi napallasa maneng. Bahkan ka wakkada mangkalinga makkada, "Aja murajing ladde lo masigi, masija ko tu mate." Pa itu nasa tu rajing lo masigi makanja sipa'na masija maneng wita mate. Iya naseng to maja sipa engka maneng miro mate gaduine. Engka maneng miro to maja sipa de je nassempajang, de napigau parentana Puang itu lima disi je. Iya naseng lo masigi engkani malolong mapeddi uttuna, engkani de namanessa pakkitanna, engkani maperri, engkani maga, engka manni. Hadirin yang kami muliakan, jangan kita lihat persoalan seperti itu. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manessa kada orang yang dicintai oleh Allah. Paccobana luar biasa. Anakna Nabitta, siaga ji anakna Nabitta ro, pitu ga sianna ga? Di. Yolo manengngi mate anakna Nabitta, nalena Fatimah, apa kalau salah di. Itu yolo manengngi mate, tella mate, de gaga pada-pada paccoba. Mate anakna, mate appona. Nabi Muhammad itu diuji. Wettunna mate appona, mate anakna, itu sahabat bertanya, paterriwi Nabitta, "Ma haza ya Rasulullah?" Aga nasengngi manengka terriki? Kenapa Anda menangis? Bettuanna wedding moga je pale terri, teko engka tau mate. Napakku Nabitta matanna, "Innaha rahmah." Iyana sawai mate pammase napaturu Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tu tau mate naterri anakna, terri lakkainna, terri benena, karena meninggal istrinya, meninggal suaminya, itu tidak jadi masalah. Yang dilarang itu an-niyaha. Mpati tauwe, terri talliwa-liwa, mabbatallangi dan lain itu yang dilarang. Kenapa saya sampaikan ini, Bu, Pak? Sarekkoammengngi sitama-tama kanja teppe'ta ri Puang Allah, kita harus husnuzan kepada Allah. Passempajangngi, na de natuddu pase ko tu maggalung, pakanjaki kapatta. Aja takkalai, de to ga gunana tu massumpajang, de to je pentu duppa galungngi, makkeda Puang Allah Ta'ala, napiteko deceng Puang ko massempajakko, pigau parentana Puang tuli makkoli muje. Jangan jadikan patokan itu. Karena dunia yang kita tempati ini, hadirin yang kami muliakan, onronna memang tele coba. Orang-orang yang beriman itu, Bu, Pak, onrotta istirahat, onrotta manyameng-nyameng, laleng kiburu pi sibawa matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi mega sussana ko lino. Napigau'ni moto'ni massempajang tahajud, massempajang duhani, massempajang isyraqni, massidekkani, massumbanni, dan lain sebagainya. Insya Allah napanyamengiki Puang Allah Ta'ala. Iya ko de nakko lino napitaiki Puangnge, insya Allah yakin dan percaya esso ri munrinna matu Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku maneng engka hadir. Iya monro wita masigi'e, kayaknya kurang lebih 60 tahun maneng mani ase umuru'na. Iya. Rajingngi, Bu, Pak, tomatoa malebbiku maneng ke hadir pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Demi na cocok ipattarula kira-kira makossara'mi ko waki bakal tatajang mani je wettu tamate tu. Ya, ko tu matoana agami tatajang. Iya tu ko tu malolo tajammu pale matoana pamate, ko tu matoa agami tatajang siddi mani kaka mate mani. A'maru ummati ma baina sittina ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik. Umurunna ummaku antara 60 na lettu 70, cedde maliweng 70 e. Jadi illo dollekki supaya kita istiqamah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ilodokki, sekarang ini kita sudah mendapatkan hidayah. Kita sudah mendapatkan petunjuk, kita sudah mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pada tamani masigi. Eganna rusung pulu lota pada-pada mana mokke rusalla, tapi deje na melleja masigi. Mereka terlena, hadirin yang kami muliakan, dengan kekayaannya. Mereka terlena dengan kesehatannya. Magi, Bu, Pak, takkalupa makkada engka pale yaseng mate. Tu melo do, Bu, Pak, di, Pak, siaga toi ganna wita tau. Biasanna rajin lo masigi e, makkareso ladde nenre Makkah, sisenna pole Makkah, de nengka naleja masigi. Jangan ki seperti itu. Jadi makkokkoe salah satu ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ko tame ulengnge micawe nuleng Zulhijjah ye, salah satu ujiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasuroki Puang Allah Ta'ala makkaroba. Makkarobaki. Ya ko de tulle melli saping aleleta, pituki sibawa. Engka to makkada pitu piki idi ustaz nappassa de. Ko sipatellu mi sanggu, sipatellu tuni. Engka to makkada deje nagenna ya pitu anggotaku e. Namo sipatellu ki jaji to. Aleleta lagi jaji, apalagi narekko telluki. Engka makkada pekko pale naseng ero ustaz ero. Siddi instansi, engka 300 tau, umpamanya dinas pendidikan, pada massumbang maneng sininna guru se-Kabupaten Sidrap nappa tu makkaroba. Nasa garete ko siddi sapi pitu mi tau. Na maddatu ro guru e, berarti tassisabbunna mi rupiah nagenna siddi sapi. Magani ko makkuiro. Engka siang makkalengi makkada, 1000 tau makkaroba, tapi siddini patama aseng. Kepala dinas mi bawang iwe lipatama aseng, jadi le bantu mi kepala dinas nakkaroba, senna nattama. Maka ka, jaji matu kapang ro pangkawita panrita makkeloreng. Apa mawata, Bu, Pak, magampang mappasala itu. Di. Komiki mappasala, guru itu jolo manessa ro, tapi pajagama jadi salah. Aja. Apa itu tella paddissengeng silewe tessidapi paddissengenna tau, Ibu, Pak. Silewe tessidapi, engka aya tapala, engka napala, atau engka idi dena yapala, napala, atau seperti itu. Tapi yang jelasnya pada makkarobaki. Pamakai ke tau bau liwa rajanna dari kena. Dareki paji ko makkaroba tauwe. Onrong magalakna maddareke mari mi natuomo. Woi, engka manna dareke makko mari mi natuomo. Manutu deje ga dui makko-makko tase manutu-manutu kaka we mari mi tuomo tu nataro dareke. Ada tak dareke ladda. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Iya ko mappigauki decenna idi je lolongi decenna tu. Ini yang selalu kita ingat. Ini yang selalu kita pikirkan. Makkada ko mappigauki deceng, massempajangi, mappuasaki, makkarobaki, massumbangi, massidekka na idi lolongi pappedecenna itu. Pakkita matami tu tele nyamengi, tapi itu pada hakikatnya kan kembali kepada kita. Kembali kepada kita. Jadi makkokkoe aja nana maladde tapikkiriki, yang perlu kita ingat sekarang ini, sudah cukup itu fasalli li rabbika wanhar. Sudah cukup itu dhahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kabasyaini amlahain dan seterusnya. Sudah cukup menjadi dalil bahwa engka perintahna Puang, nasuroki Puang Allah Ta'ala makkaroba. Nasuroki Puang Allah Ta'ala makkaroba, napigau'i Nabitta sehingga dia memotong dua ekor domba. Genna ni ro. Insya Allah menjadi fadailul amal buat kita semuanya. Kemudian, iya tu kutu makkaroba termasuk bupa at-taqarrub ila Allah atau minallahi, Ta'ala. Wa syukru ala ni'amihi. Itu, Bu, Pak, sebenarnya karobae, bahasa Arabna udhiyah. Ada mengatakan idhiyah, bisa mengatakan dohiyah. Tapi magi pale idi Ugi nakkada karoba. Karoba itu bicara Arab, mendekatkan diri, pecaweki aleta pole ri Puang Allah Ta'ala. Yaitu makkada tu makkaroba, tannia bindi. Do, tannia tu karoba sorong-sorongnge. Tapi aga pale, Bu, Pak, tala karoba? Ku maggere bembe ki kita berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sekaligus mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu kita ingat. Ya, ko micaweki pole ri Puang Allah Ta'ala, maccaki syukuruki pabberena Puangnge. Tasyukuruki pabberena Puangnge, Bu, Pak, di dengan itu nasiaga. Pada makkarobaki supaya pada namaseki Puang Allah Ta'ala. Sudah cukup menjadi fadailul a'mal. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Makanya anre gurutta, ko musukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, la azidannakum, saya akan tambah. Tapi ko massakkarangi pappenyamenna Puangnge, la azilannakum, saya akan menghilangkan nikmatku kepadamu. Jadi aja tu majalan dari ki pada nangor kada mari minatumu. Engka tau makkutana makkada, "Ustaz, niga naji ero tau?" Kan itu Abu Hanifah itu yang mewajibkan dan teman-temannya, Al-Lais dengan siapa namanya, ada dalam Sahih Fiqh Sunnah, saya lihat baca buku-buku fikih lah ya. Banyak ada ulama yang mengatakan wajib hukumnya berkurban. Itu tadi ayatnya, "Fasalli li rabbika, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah," contoh soladan. Jadi engka to makkada niga naji tu wajika makkaroba. Engka to podangnga makkada, "Ustaz, ko loki naseng maccarama paui makkada sininna pappelo'e wajib maneng makkaroba." Kaka magi nengka makkoro kawe, bukan meko pelo sure na pelo esso-esso. Dalam jangka 1 tahun tarekenni melebihi daripada harga sapi. Jadi itu sininna gare pappelo'e wajib maneng makkaroba. Mulle melli pelo, de mulle melli bembe. Jadi makkoki ro, sarekkoammengngi pada namaseki Puang Allah Ta'ala. Itu kita harus berusaha untuk berkurban. Iya ko meloki, Bu, Pak, menre dalle'ta, itu akkarobaki. De nakkada Puang Allah Ta'ala ko tasukkuruki pappenyamenna Puangnge, natambayangngi Puangnge. Puraki mappasangki duppaki ase, assumbaki, makkada iya lagi tamapejji, tadi ga mapejjina tauwe. Semua orang selalu butuh, siapapun orangnya. Iyami napaja tebu, Pak, mappikkiri makkada mekko carana tattamba waramparakku, mate pi tauwe. Nabitta makkada, itu umma, itu tauwe naseng kongka siddi bulawanna mi paganne dua, koga dua mi paganne tallu, dan seterusnya. Berarti tidak ada cukupnya. Nah, jadi harus memang ki macca bagi waramparatta sebagai wujud. Makkada pekko carana syukuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, hadirin yang kami muliakan, yang ketiga, kalau kita berkurban, ihya'u sunnati Sayyidina Ibrahim Al-Khalil. Yaitu kutu makkaroba, Bu, Pak, kita berusaha mengikuti, menghidupkan sunnahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Magi ro, Bu, Pak, ko makkaroba tauwe, magi Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim yala contoh. Karena ternyata, Bu, Pak, wajar memang perjuangannya Nabi Ibrahim alaihissalam untuk mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa. Itu kan dalam catatan sejarah, bahkan dalam ayat itu. Ada ahli sejarah mengatakan, 86 taung umuru'na Nabi Ibrahim alaihissalam, na de'pa gaga anakna. Jadi millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, tawerengnga kasi wija-wija, tarengnga kasi anak." Maka lahirlah Nabi Ismail alaihissalam. Umurnya Nabi Ibrahim ketika itu 86 tahun. Ada ahli sejarah mengatakan begitu ya. 86 tahun baru ada, baru berumur seperti itu, baru ada anaknya. Lahirlah oleh Hajar. Nah, waktunna Nabi Ibrahim, niga asenna, Nabi Ismail maraja-rajana. Ada mengatakan bahwa umurnya sudah 7 tahun, maccani. Mulai SD ni, jika apa kelas 1, kelas 2, karena makkokko sudah 7 tahun ni. Itu bettuanna cokka-cokkaranna na mappakario-rio ni. Tuh. Turun mani Puang parentana Puang Allah Ta'ala makkada, "Gere itu anakmu Nabi, niga asenna, Ibrahim." Disuruh gere anakna. Tapi ero Nabi Ibrahim alaihissalam, to makanja teppe'na, bukan hanya sekadar nabi, tapi makanja teppe'na. Napigau parentana Puang Allah Ta'ala. Napodangngi ana'na, makkada engka je parentana Puang Allah Ta'ala makkoe. Engka parentana Puang makkada isuro ka gereko. Maga museddi pendapatmu tu? Fanzur madza tara. Bagaimana pendapatmu? Aga naseng Nabi Ismail, "If'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Pigau'i parentana Puangnge. Yako Puang Allah Ta'ala suroki ambo gereka, saya siap untuk dipotong. Insya Allah satajiduni minas sabirin. Kamu akan mendapatkan saya termasuk orang-orang yang bersabar. Inilah pelajaran berharga buat umatnya Nabi Muhammad. Dan pada akhirnya, Bu, Pak, itu Nabi Ismail tidak jadi dipotong, isellewi bembala. Satu riwayat bahwa bembalana negara itu ni senna. Anakna Nabi Adam itu wettunna itu laiwunui Qabil gaji Habil ga. Itu wettunna kan dia berkurban kan. Bembalana nero. Laipake gerei passellena Nabi Ismail alaihi salam. Hadirin yang kami muliakan, pelajaran apa yang kita ingin ambil dalam kisah ini? Sehingga umatnya Nabi Muhammad, bahkan kalau kita memotong itu, doanya, "Rabbana taqabbal minna kama taqabbalta min Ibrahim khalilika." Eh Puang, tatarimai karobaku, pada-pada toha tatarimana karobana Nabi Ibrahim alaihissalam. Apa sebenarnya hikmah di balik daripada ini? Hikmah di balik daripada itu, Bu, Pak, makkada iyaro idi tomatoa ero, ko de gaga anakta illo doang mokki. Yang penting engka beneta. Iyami tu ya cauka ko engka kurna podang kada ustaz illo doang bare engka to anakku. Tapi ko carana engka anakmu na de gaga benemu. Abbene ko jolo, nappa ko illo doang. Nah, seperti itu. Jangki khawatir, Bu, Pak. Ya ko Puang Allah Ta'ala melo de gaga-gaga masussa. Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Nappa ni ko millo doki, Bu, Pak, millau ana aja na sembarang tillau. Engka korome kampung tena podanga tau. Maka ustaz, engka naseng tau koro millo do, Pak, de gaga anakna. Millo doangi. Maka dai Puang, tennapodo kasi engka anakku makkunrai. Namo siddimi, namo sala-salami, yang penting engkamo. Sala-sala tongeng anakna. Nah, iko millauki, iya memang nakaminang makanja illau ri Puang Allah Ta'ala. Sala-salang anakna. Apa alena millau makkuaro? Nah, itu pelajaran yang pertama. Pelajaran yang kedua, dalam peristiwa pengorbanannya Nabi Ibrahim alaihissalam ini, iyaro idi tomatoae, sarekkuammengngi massipa nabi anakta, perlu kita didik sesuai Al-Quran dengan sunnah. Melalui pemahaman ulama-ulama kita, di Pak. Mawatatto kutu makkada bammi sesuai Al-Quran dengan sunnah tanpa kita melihat pendapat ulama kita. Kenapa? Nasaba kan mittani matena Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mittani. Terutama yang perlu kita didik anak itu, bagaimana caranya supaya kita bisa saling menghargai. Bagaimana caranya kita saling menghormati perbedaan pendapat. Apa iko deni Pak Guru nanae makkoro, bahaya tosi mancaji abalai. Namu di ananae, namu di newa to tomatoae. Banyak kan seperti itu to. Massikola ni anakna, napabbarasanji ambo'na, pammaulu ambo'na, pabbaca doang ambo'na, nalisu anakna tuli mappangewammi anakna. Ya, jadi perlu itu kita ajar seperti itu. Artinya ya, upama Bapak to, artinya begini. Sesuatu yang diperselisihkan oleh para ulama itu perlu kita juga toleransi. Anu manessae na, Bu, Pak, nattea Puang Allah Ta'ala pappesangkangnge nue. To. Pada-padanna assumpajakko, appuasa ko ramalangngi, apa aja na anu na nasisala pahangi tu panrite malabbi terreki sehingga menimbulkan perdebatan di antara kita. Usahakan kada pekku carana namitau ri Puang Allah Ta'ala anakta dan kita saling menghargai. Karena mau tidak mau kita harus seperti itu, karena perbedaan pendapat dalam ajaran agama Islam itu wajar. Nappa ni nasisala pahangi tu panrite puru, bukan ji masalah kewajiban. De tu gaga tu panrita makkada, de tu nawajib te massempajang lima waktu. Tidak, bukan itu yang dipermasalahkan. Nah, itu yang jadi masalah. Jadi anakta yang pertama ko meloki makanja anakta pada Nabi Ismail ro. Tabayangkan ni, Bu, Pak, ko majai anakta. Makkada katulu-tulu ka wenni nasuro ka Puang Allah Taala gere ko. Wajib jaji makkada anakta di bawah ni gere, Pak, matoa toni, Bu. Maka tasadi. Idi di mate. Pak, malo galutta olo mate ni sijane bagi-bagi manae. Makkuero. Jadi yang pertama itu pakanjaki appassewwana ri Puang Allah Taala. Nah, itulah dalam surah Luqman, kalau nggak salah ya 19 sampai 23 itu, 20 berapa kayak itu. Ukur kita, Bu Pali. Itu Luqmanul Hakim, bukan seorang nabi juga, bukan rasul, manusia biasa, tapi dia penuh hikmah kalau dia berbicara sehingga diagungkan namanya dalam Al-Quran, sehingga ada namanya surah Luqman. Nah, itu, Bu Pak, kenapa Luqman? Karena dia berhasil membina anak-anaknya. "Ya bunayya la tusyrik billah." Ajaran yang pertama diajarkan Allah kepada Luqman kepada anak itu, "La tusyrik billah," aja mappadua. Kenapa? "La in asyrakta la yahbatanna amaluka." Ko mappadua, ko masolang manengngi, maruttu manengngi sininna pakkasiwiatta, degaga gunana. Ya ko makanjai teppa'na anakta, insya Allah. Namo de tasuroi anakta berbakti kepada kita. Namo de tasuroi anakta malengngi dui nalettokki. Namo de tasuroi anakta jampangiki ko matoaki, najampangi tokki. Namo de tasuroi anakta millolongekki makkarobangngi ko mateki. Insya Allah, kita akan mendapatkan pahala. Engka si makkada, "Ah, wedding moga pale yakkarobang di to matewe." Wedding moga yakkarobang to matewe. Iya, pendapat upake, Bu, Pak, wedding. Apa sepakat para ulama itu, kalau orang yang meninggal itu pernah berwasiat bahwa ko mate ka, akkarobangnga, itu boleh. Yarega orang yang meninggal itu pernah bernazar, makkada, "Ko menre mi wassele galukku 100 karung, mattinja ka makkaroba." Menre to wasselena 100 karung, de nasempa makkaroba tappa mate, ya karobanni. Itu sepakat para ulama bahwa boleh. Ya nasa ko de nengka nappasang mate bawang mi. De nengka nappasang, de to nengka nattinja. Inilah ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Tapi ko iya upakewe, Bu, Pak, boleh berkurban untuk orang yang meninggal dunia. Setidak-tidaknya berupa sedekah itu. Massidekkangngi to matewe, massumbangangngi to matewe, itu boleh. Apalagi narekko anakna makkaroba, namo de namannia tu. Maka dauniakangngi karobaku tetap untuk, karena kenapa? "Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi." Sikanja-kanjana gaga nanre tassiddi oroan tassiddi itu, tu wassele resona. Anakta wassele resota. Ketella wassele reso, idi pasikolai, idi panre, idi pawekkai. Nassabari namaraja, namakkaroba jadi idi. Tomatoa itu, insya Allah lolongekki appalang. Makanya iya makkokkoae, pikiratta pekku carana nawedding anakta pada Nabi Ismail melo gere. Aja tapikkiri kada pekku carana nancaji nabi anakta, padahal gaga nabi maulidna Nabi Muhammad. Memi le passipa nabi. Nah, itulah caranya. Usahakan nisseng Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama, Bu, Pak, ku makanjai. Suro massumpajang anakta. Jangan takabbur. Engka maneng pesenna. Ukur. Jadi tomatoa malebbiku maneng ke hadir, itu pelajaran buat kita semuanya. Magi, Bu, Pak, naisuro Nabi Ibrahim gerei anakna. Yaitu kongka anak, kongka tau siddimi anakna. Anaknya pasti tu hubban jamma. Maladda napuji anakna. Maladda nasayang anakna. Okko toni monro, Bu, Pak. Janganki, Bu, Pak, salah dalam mendidik. Mega tomatoa, Bu, Pak, de namelo mite masussa anakna. De namelo pagguri manrasa-rasa anakna, jangan. Nigi-nigi tomatoa de namelo panrasa-rasa anakna wettunna biccu, napanrasa-rasaki matu ko maloppoi. Anak siddi-siddi de namelo suro mabbissa penne. Tasuroi. Nappata napuata matu tu, padega nisseng mappu, dega nappu. Aja makkada anak siddi-siddi, justru anak satu-satu itu harus dididik. Engka pesanna tomatoa makkada, nigi-nigi maladda puji anakna ko biccui, nacacca matu ko maloppoi. Iyaro pasang tomatoa dia, de namelo passikola pesantren anakna, pa de gare nulle massarae, de nulle mabela. Tidak ada orang, Bu, Pak, yang sampai hati memang melepaskan anaknya jauh. Tapi tolong ingat baik-baik, al-malu wal banun zinatul hayati dunya. Itu, Bu, Pak, belo-belona lino. Kemudian itu, Bu, Pak, ana'e paccobana Puang Allah Ta'ala. Dalam artian make ga tomatoa tama suruga matu gara-gara ana'na. Liwa pegana tomatoa mattama ranaka gara-gara ana'na. Inilah pengorbanannya Nabi Ibrahim yang kita ingat-ingat. Bahwa tomatoae, kenapa diuji Nabi Ibrahim alaihissalam, talliwa-liwa carana puji ana'na. Seakan-akan nallupai Puang Allah Ta'ala. Naiya Puang Allah Ta'ala de'na pojiwi narekko engka gaga maladde poji salainna alena. Diuji dia. Tapi alhamdulillah, Nabi Ibrahim pappujinna ri ana'na Nabi Ismail poji ambo'na, dia sukses dalam ujian. Mana bukti suksesnya? Isuro gere, melo tonga gere ana'na. Apa bennengro maladde napuji, de mena melo gere. Berarti yasi pappujinna Nabi Ibrahim alaihissalam daripada ri Puang Allah Ta'ala daripada ana'na. Jadi, isuroki makkaroba sini to malebbiku maneng engke hadir. Kega tapuji bangnge daripada Puang Allah Ta'ala. Kega tapuji galungnge daripada Puang Allah Ta'ala. Kega tala tapuji bangnge daripada Puang Allah Ta'ala. Tuli tatarumi di tako bangnge, de tapi makkaroba. Tuli melomi melli galung, de tapi makkaroba. Itulah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada loki mebu padi, mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya itu berkurban, i'anatul fuqara'i wal muhtajin. Itu kutu makkaroba, kita membantu orang-orang fakir, orang-orang yang butuh. Kenapa, Bu, Pak? Cocok matu itu programna ni kesanna he. Presiden yang kada makan bergizi di. Makan bergizi, program makan bergizi kepada anak-anak, cocok itu. Dalam artian cocok, kita memang perlu makan bergizi. Napa iku kurang gizi ki tu pallasangi. Anak-anakna kurang gizi na dia nemu le maka polo pengen dia tu maroki. Nah, seperti itu. Nah, jadi makanya salah satu makan bergizi itu adalah makan daging. Ipanre te daging sapi, ipanre te daging bembe. Cuma ero mancaji masalah mega to den melo manre bembe. Iyanaro Bu, Pak, to ada yang bertanya, kada kega na masaro malebbi Ustaz Nasa ko tu makkaroba, saping ipake makkaroba atau bembe ipake makkaroba? Yang jelasnya, iyaro makkarobae, Bu, Pak, liyazkuru smallahi ala ma razaqahu min bahimatil an'am. Iye weddingnge pake makkaroba hanyalah binatang al-an'am. Menurut para ahli tafsir yang dinamakan binatang al-an'am, onta, sapi, kambing, domba. Engka to patame tedong, sejenis dengan sapi. Ya, miro. Itu menurut ahli tafsir, ya, miro dipake makkaroba. Selain daripada itu tidak boleh karena tidak termasuk binatang al-an'am. Cuma engka mi tu panrita yaseng Ibnu Hazm Al-Andalusi engka kittana yaseng Al-Muhalla. Alelena napoi makkeda sininna pae ajena wedding yanre, termasuk olokolo luttue, wedding maneng pake makkaroba. Jadi itu sinnang engka tau makkeda, dena wedding dena padara te ko masolleppang, jadi nemu manu napake tu makkaroba. Ko nasala Bilal mengatakan, "Ma dhahit, la ubali in dhahitu bidaikin." De ujampangi nemu manu mi pake tu makkaroba. Engka to makkutana, wedding moga nyarangnge pake makkaroba. Ko ero pendapatna nang ero anu makkeda sininna paji na wedding manu pakkaroba e. Berarti temu nyara wedding to. Nah, iyami ko meki makkeda masaro malebbi, kega makanja pake makkaroba, ada ulama yang melihat harganya. Bettuanna ontae masaro malebbi pake makkaroba daripada sapingnge, Pak, masoli ontae. Sapingnge masaro malebbi daripada bembe. Nah, makkero, Pak, melihat dari segi harga. Engka to melihat dari segi makanannya, kada masaro malebbi yanre, aga mega engka makkeda masaro malebbi bembala'e daripada sapingnge, Pak, makanja gare yanre. Dagingna, iyana tu kutu makkaroba, apa mega to tau, Pak, pada engka kampung ukkuro he. Iya ko yalengngi bembe, te de na memmale pada iya nasa manre bembe, Ustaz, ka maga, karena ka matu stroke. Nite manre bembe. Jadi ko meloki makkaroba, aga kaminang malebbi, titani, aga napoji nanre tekkoro. Bahasanna ko Sidrap, ko engka to me makkaroba nyarang. Meki ka mala daging nyarang ko yalekki. Ha? Manre ki nyarang. De to, iyana paro ko jene ponto ai. De cappu. Apa ya memang napoji tauwe. Jadi itu tu bembe, Ibu, paja sama salah paham, ah. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan daging kambing itu. Justru makanja. Cocok naseng Puang Allah Ta'ala kada kulu wasyrabu wa la tusrifu. Magi na mega tau nakenna stroke ko manre daging bembe. Lebbi carata manre. Talliwe carata manre. Namo daging sapi tanre ko liwe'i. Manreni, tanreni konro'na, tanre toni cotona, tanre toni satena, tanre toni sambala gorena. Na siesso iyaro, tajenni kiru bangitta. Apa talliwe carata? Weddimmo, ko taddua tekke. Apa de? Agi-agi nalebbi makkasolang. Engka korohe. Maka tasedding. Lima bola nonroi massiara, lima penni nanre tapi. Sisenna lisu. Lai jappi mani je. Engka mana sanro majappi. Pa majappi neddini nataro tapi. Jadi iya nengka gaga nalebbi akkasolangeng itu. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, pembagian daging ini harus tepat sasaran. Harus tepat sasaran. Pekko yaseng tepat sasaran, alengngi to parellue. Kega tala to parellu. Make ga to makkaroba ningerrang maneng sumpulolona koro Baranti. Ningerrang maneng koro Mebojji, ningerrang maneng koro Menrekengnge. Nengka bali bolana degaga nalengngi. De to bu pa nasala to. Cuma makalallengngi kapang pa tapakkacinna-cinna kasi bali bolata, makkaroba yanu de nalengngi cedde mo. Na padahal itu bali bolae justru parellu ladde. Onro parellunna pakalebbi bali bolae. Itu malaikat Jibril selalu berpesan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ingerrang bali bolamu, ingerrang bali bolamu, ingerrang bali bolamu." Gangkanna Nabi Muhammad mappikkiri makkada, "Ah, de to ka jaro ku mati, ku tu mati na mallolong to mana bali bolae." Tu mabbali bola mi. Begitu pentingnya. Pekkoni ko tu mabbali bola, tennia senna non muslim to. Kristen ga, tolota ga, dan lain sebagainya. Boleh nggak kita kasih daging? Boleh. "La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim." Ini surah Al-Mumtahanah ayat 8 itu mengatakan bahwa de'na marigaga tu mappideceng okko pada-padatta rupa tau. Namo tennia selleng, dengan catatan de'na pada Israel. Kero Israel naunui sellengnge, na melo napalette pole kampungna, yang seperti itu tidak boleh dikasih. Ya ko to tolota makanja sipa'na, bettuanna tu silele, cappu pajjeta nawedding nabantu, mabbali bolaki, bettuanna kita cuma beda agama. Cuma beda agama, tapi yang dinamakan saling membantu, saling tolong menolong, tidak apa-apa kita kasih. Sekkaimi tu manessa. Di? Nah, sekkaimi. Nah, jadi wedding yaleng. Kemudian ukatte, Pu Imang. Aja takkada aja maleng Pu Imang daging, kada magai. De'na wedding yaleng daging Pu Imang gare. De'na wedding legaji daging Pu Imang, sebab ukatte. Engka koro maccarama he. Bae masella mana pa kampongnge, koro di Langnga itu. Koro Langnga Penra di, Penra tu. Ya ko makkaroba tu biasa narapi 40 sapi. Itu Masjid Jami Al Munawwarah namanya di situ. 40 sapi, 30 sapi, engka metto panitiana. Makkada engka khusus gerei, engka khusus lellei, engka khusus tetta, engka khusus bagi. Bagian masyarakat e. Engka mana ustaz tama makkada sininna panitia haram mana mala daging. Haram mana mala daging. Jadi makkedai panitia kore ko iya aku itu paja mancaji panitia. Nyameng pa tu masyarakat ini tu silada gere tettake masa ini tu mala daging. Apa harang gare? Haram mede memang nawedding yale daging panitia narekko yala gajiwi. Ah, takkadala ni ulunna gajimu, tapi ko makkadaki hadiahmu alan dia marigaga. Makanya itu para ulama kita engka makkada makanja ko bagi tellu dagingnya. Sepertiga nala to makkarobai, sepertiga hadiah, sepertiga passidekka. Iyana tu makanja ko tu makkaroba ko daripada lekiring karobata lo Palestina. Magi kanjana, Pak, tanre sesa okko makkeda Puang Allah Taala, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Iya to makkarobai makanja ko nanre sesa aja tabbere manengi. Makanya Nabitta tu ko makkarobai engka nengka megangi nabberengi daripada nalae. Engka to nengka megangi nalae daripada nabberengi. Tapi de nengka nabbere manengi. Ya usseng de nengka nabbere manengi. Paparentana Puang Allah Taala, anre sesa abbere tu sesa. Ya, inaro. Anre sesa abbere tu sesa, jadi ko makkarobaki talamu sesa. Tanre. Iyami ko tinja engka mattengi. Engka makkada weddiga pale ustaz ko tu makkaroba, igere esso pa tu melo mappabbotting itaro dagingnge nappa mappabbotting pini bagian. Wedding mosa, tapi abbiarenni jolo sesa to. Aga salana pa namo tu mappabbotting na tu mappanre mato. Kalau cocok ni mappanre tapi malo ko passolo. Aga hubunganna passolo siba karobae? Aga hubunganna? Tidak ada to. Bu, Pak, eleni wita malampe ladde ni di. Yalani kapang kesimpulanna bahwa pada makkarobaki. Mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Ta'ala. Kemudian iya pale ko degaga dita makkokkoe tuli millodokki. Millodokki bare nalekki dalli Puang Allah Ta'ala. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo, insya Allah degaga masussa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Iya ko simata mitauki ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah Allah akan menjadikan jalan keluar kepada kita semuanya. Nalekki dalli tani sana-sana Puang Allah Ta'ala. Nah, pada loki mai to pada millo doang. Mudah-mudahan namasiki Puang Allah Ta'ala, nawedding pada salamaki lino, salamaki akhirat. Mudah-mudahan kita husnul khatimah insya Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.